Daj! Psychopadňa uvádzi. Slovensko-česká rozpráva to uvádí Roman Pokrátov cez vody. Betliari. Slovenský horolezec Roman... Tyšika. Nehodíš, sem hodíš. Tu. Tam sa nedostane. Poď sem na táču. No ale sem hoď. Erik, natáčame. Daj sem telefon, daj sa do vody, ja chodím. Prejdeme pod vodu do vody. No čakaj. To si nahrával. Čo to? Bitka. Co si tam hodíš? Kamu, čo? No choď, ideš, ja hodím. No hoď, nedaj do ruky. Mám ja teba, ty chceš. Hodím tam ísť. No ideš, Amor. Zajde sa sem. Ty to choď. Daj mi ho lístu. Nie, tady tam, choď tam. Debili! Chodnula. To je stále dobrá. To má dlhšiu. No. Kde to hodil? Tebe tu blízko. Tu sa dole kotulala. Kvôli 10 centov. 3 korún. Euro 6. Euro 7. 2. Hodili za voda. No sa. Čo sme sa? Kokot. Víš, ako... Keby si išlo, to sa posmíte. Ešte raz sa máte. No pozor. Ty tam, Roma bola koncept, sa nedá. Kurva, ide potoka tá voda. Idete o tom susede, ide voda. Ja som našiel. Uvidel si. Aby nebol taký špinavý, jak ty. Ale vyzerá si deti. Ide. Ešte trošku. Jak sa, ja bojím, že spadnem dole. Tak to sa, ja by som sa bál. A ja. Aj čo to také? Stali ste ísť ďalej. Zvuk vody. Dajte nám peniaze, to pôjdem až na to. Dajte mi 2 eurá, kde máš to koniť. Nie, ja čo by som ti neradil. Prečo? Poď si na tie boky, čo tam je. To nič. To je bahno. To je bahno. Šampón ti netreba? Dávno veci sa to hýbe. Tá sa mne nemal. Aj také sám to urobím ti znády. Chceš deti? A ja už taký. Vieme dať sa rýchlo. No, koľko dáš, Kubo? Hovno ti dám. Ona táča, choď. To netreba. Ešte. Určite. Marian, ide, aha. Takže keď tu máš. Nepozeraj dole, ale hore. Hore je to horšie. Už ste viac ak v polke. No hoď. Potrasem vás. Ak oflíka. A teraz. Ďalej trošku. Kuba, kde si komnatu? Hoď. Tam sa ide. Házem! Ja nechytám. Počkaj. A jak to hádže? Nie, to je len drep. Ja včera. Hodím. Ty vole, ja ťa zabím. Stoj. Ej, tak rýchlo, ide ten kon dole. Dobre,
Zgracał ma. Čo, až tam sme boli. To ty tam. Hej, czekaj, tam co boli. No to spinala kamienie. Ale bež! Oh. Mám už hore. Tady myslíš. Ukaži si, boja sa. Boja.